Hér er... Já, það er... Númur Hörgöskóin! Gauðgöta! Telmo Kastaleira! Með algjör draumamark! Frumufleigur! Og þetta kemur hér á sjöttu mínútu! Telmo Kastaleira! Með þetta mörgum sömasins! Fyrir mig. Já, þetta var alveg frábært, við sjáum þetta hérna aftur þeir vinna hérna boltan og hann leggur hérna fyrir sig, þetta er bara 35-40 metra færi. Brúið að fá Óla Selba til að mæla þetta. Till I come.